Darn o graffiti Rhufeinig wedi grafu mewn plaster ar wal yn Rhufain yw graffiti Alexamenos. Credir ei fod yn darlunio Iesu, ac os felly, dyma'r darlun cynharaf sy'n bodoli o groeshoeliad Iesu. Mae'n ymddangos bod y darlun yn dangos dyn ifanc yn addoli ffigwr croeshoeliedig. Mae'r arysgrif Groeg yn cyfieithu'n fras i Alexamenos yn addoli ei dduw, sy'n awgrymu fod y graffiti i bob golwg yn gwawdio Cristion o'r enw Alexamenos. Ar y pryd, roedd Paganiaid yn gwawdio Cristnogion am addoli dyn a oedd wedi ei groeshoelio. Mae graffiti ar wal yn Rhufain a naddwyd ganrifoedd yn ôl sy'n gwawdio'r dyn a phen mil ar groes a galw gredinwyr yn ffôl. Dy Dduw di hwn Alexamenos, dy Dduw a'i gynllun ar ben. Pa dduw fyddai'n goddef y gwewyr a'r sgandal o'i choelio ar bren? Ond plygu wnaeth Alexamenos, ers ar had yr Rhufeinwyr a'i clegar, ei herio drwy ddewis plygu bob dydd i deyrnas Crist, nid i orthrwm ei Cesar. Plygu oherwydd y Duw ddaeth yn ddyn, plygu gan wybod mai Crist oedd yr un, a gorodd ffordd newydd pan gariodd ein loes trwy'r cariad aruthrol a'i ddaliodd i'r groes. Plygu i'r mab dorodd gylchoedd dieflig pan signodd bechodau i'w gorff croeshoeliedig, gwneud sioe o'i pwerau drwy gynnig maddeiant, y nawr ac am byth, a'i aberth yn warant. I fyd o gywilydd daeth gobaith i fyw, a chariad yn tywallt o fynwes ein Duw. Daeth gwawr drwy'r tywyllwch, fe doddodd fy nghalon, yng ngolau ei ras, rwy finnau yn ddigon. A phlygu wna finnau fel Alexamenos, plygu i foli y Duw ddaw yn agos i'n gwachodd i'r deyrnas sy'n gweithio'n wahanol. Cyfiawnder ar groes yw'n Duw sy'n fuddigol.